siab ntej tos Tswv Yexus rov los. Yexus thiaj tseem hais tias, kuv lub tsev muaj txhua ntau, zoo kawg kawg, zoo nyob kawg, kuv lub tsev zoo kawg nkaus, tsis muaj neeg yuav muaj mob, tsis muaj neeg yuav muaj nkeeg, tsis muaj qhuav, tsis muaj pluag, puas nyob puag kuv cawm seem. Ces txoj kev sau caij ntseeg luag muaj kuv kawg los mloog, tswv nrauj kawg, zoo nyob kawg, kuv lub tsev zoo kawg nkaus, tsis muaj neeg yuav muaj mob, tsis muaj neeg yuav muaj nkeeg, tsis muaj qhuav, tsis muaj pluag, tsuas nyob puag tus cawm seem. Ces txoj kev sau caij ntseeg luag muaj kuv cov laus puag, tej lub tsev nyob ruaj khov, tsis muaj ib lub puas tsuaj, tsis muaj leej twg nrog teb, Tswv Yexus cim ntsa yias, cov ntseeg uas tau mus nyob yog cov uas tau txoj sia. Ua nej sawv daws tsaug. Ua ntej ntawm no kuv xav hais ob peb lo lus ua nej sawv daws tsaug rau nej cov txhua tus uas tuaj deb thiab tuaj ze huv tib si. Kuv tsis tuav nej ib tug twg lub npe li na. Zoo siab nej hmo no nej tseem siv sij hawm dag zog, nyiaj txiag tuaj txhawb tuaj pab lub tsev saum cuab. Es kuv thov ua tsaug rau nej txhua tus, thiab zoo siab txais tos nej txhua tus ntawm peb tus Tswv Yexus lub npe. Ces kuv coj peb mus nyeem Vajtswv txoj lus, hmo no peb yuav mus mloog Vajtswv txoj lus, saib Vajtswv txoj lus qhia peb li cas. Kuv coj peb mus nyeem nyob rau ntawm Phau Chiv Keeb tshooj 23, tshooj 23 tag nrho na. Nws hais li no, kuv muab nyeem peb mloog. Xalas ua neej nyob 127 xyoo, nws tuag hauv lub moos Henploos uas nyob hauv Kha Nas teb chaws. Anplahas pam Xalas thiab quaj ntsuag nco txog Xalas txoj kev ua neej. Anplahas tawm ntawm ntees tuag mus hais rau cov neeg Hithais hais tias, Kuv tuaj nrog nej nyob ua ke ntawm no, txawm yog kuv yog kuv ib haiv neeg los thov nej muab ib qho av rau kuv tau ua chaw faus kuv tus poj niam lub cev tuag tseg cia. Lawv teb Anplahas hais tias, Yawg hlob, koj mloog peb hais, koj yog tus thawj coj uas muaj hwj chim loj, koj cia li xyuas peb tej roob toj ntxas uas zoo zoo saib koj nyiam qhov twg, koj cia li coj koj tus neeg mus faus rau qhov ntawd. Peb cov ntawm no puav leej zoo siab pub av rau koj faus koj tus neeg. Anplahas txawm khoov ntshis ua txhaum yim rau lawv thiab hais rau lawv hais tias, Yog nej yeej zoo siab cia kuv faus kuv tus poj niam lub cev rau ntawm no tiag, ces thov nej mus pab thov Zauas tus tub Efoos saib nws puas kam muab nws lub qhov tsua Mafala uas nyob ntawm ntug teb rau kuv. Nej mus thov kom nws muab tuag nqi rau kuv tab meeg nej sawv daws xwb, kuv thiaj li tau lub qhov tsua ntawd los ua roob toj ntxas. Efoos nrog ib tsoom neeg Hithais sab laj ua ke ntawm tsob loog Moos uas yog qhov chaw uas tej pej xeem tuaj sab laj. Nws hais rau Anplahas tab meeg sawv daws hais tias, Yawg hlob, koj mloog kuv hais, kuv zoo siab muab tag nrho kuv thaj teb thiab lub qhov tsua uas nyob ntawm no ntug dej ntawd rau koj. Kuv cov neeg puav leej tuaj nyob ntawm no nrog hnov kuv tej lus no. Kuv zoo siab muab rau koj xwb, koj thiaj li tau chaw faus koj tus poj niam lub cev tuag tseg cia. Anplahas txawm rov khoov ntshis ua txhaum yim dua rau ib tsoom neeg Hithais uas tuaj nyob ntawd, thiab nws hais rau Efoos tab meeg sawv daws hais tias, Thov koj mloog kuv hais, kuv zoo siab muas tag nrho koj daim av. Kuv yuav muab nqi rau koj kom txaus nkaus li koj daim av tus nqi, es cia kuv faus kuv tus neeg tuag rau hauv. Efoos teb hais tias, Yawg hlob, daim teb ntawd tus nqi ces tsuas yog 400 txiaj kig xwb, nyiaj txiag tsis tseem ceeb npaum li peb thiab koj. Koj cia li coj koj tus neeg mus faus rau hauv thaj ntawd mog. Anplahas pom zoo ua raws li ntawd. Nws txawm luj kiag 400 txiaj kis nyiaj cob rau Efoos raws li sawv daws twb hnov nws tej lus lawm. Anplahas luj nyiaj raws li tej tub lag tub luam luj nyiaj tiam ntawd. Yog li ntawd Anplahas thiaj tau tag nrho Efoos daim av thiab lub qhov tsua Mafala uas nyob ntawm Males phab hnub tuaj, thiab tej ntoo uas nyob hauv daim av txij qab txij ntug huv tib si uas Anplahas tug. Ib tsoom neeg Ithais uas tuaj sab laj ntawd puav leej pom hais tias daim av ntawd yog Anplahas tug lawm. Anplahas thiaj li coj Xalas tus uas yog Anplahas tus poj niam lub cev tuag mus faus rau hauv lub qhov tsua uas nyob hauv Kha na-as lub teb chaws ntawd. Cov neeg Ithais muab daim av thiab lub qhov tsua uas nyob hauv daim av ntawd muag tuag rau Anplahas ua qhov chaw faus neeg tuag. Yog nej nyeem Vajtswv txoj lus nej hnov txog qhov xwm txheej no thiab txog Anplahas kev quaj ntsuag, nws tus poj niam Xalas tau mus tso nws tseg. Yog li Vajtswv txoj lus ntawm no, nws hais txog Xalas kev tuag. Xalas peb Hmoob hais txhais hu Xalas tiam sis Fab Kis mas yog Xalas no, Anplahas no mas yog Anplam no, cov nej to taub li no. Tsam tej zaum peb hais cov lus Hmoob tsis meej ces kuv muab cov npe Fab Kis hais kom nej thiaj to taub. Vajtswv txoj lus ntawd nws hais txog Xalas kev tuag, es Xalas no nws yog Anplahas tus poj niam. Anplahas ua kev cai pam Xalas thiab nws quaj ntsuag nco txog Xalas txoj kev ua neej. Vajtswv txoj lus qhia peb no, Anplahas tau tawm ntawm lub ntees na mus nrhiav chaw faus Xalas, es nws tau mus yuav Efoos uas yog neeg Hithais ib daim av thiab lub qhov tsua hu ua Mafalas los qhov chaw faus Xalas lub cev tuag tseg ciaj ntawd. Es thawj hmo no kuv pom zoo muab nqe Vaj Lug Kub no los nyeem txhais coj peb kev qhib ua niam ntxauv leej lub npe. Kuv xav nqe Vaj Lug Kub no vim kuv pom hais tias niam ntxauv leej nws yog ib tug poj niam ntseeg Vajtswv zoo ib yam li Xalas thiab. Niam ntxauv leej no nws tau tas sim neej ib yam li Xalas uas yog Anplahas tus poj niam tau tas sim neej. Mas peb pom tau ntawm no tias Xalas no yog ib tug poj niam ntseeg Vajtswv, nws yog Anplahas tus poj niam, es nws tas sim neej thaum nws muaj hnub nyoog 127 xyoo. Xalas no yog Anplahas tus txij tus nkawm uas Anplahas hlub thiab saib noj nqis, Anplahas thiaj quaj ntsuag. Tsis tas li ntawd, Xalas no yog Ixaj leej niam uas Ixaj hlub thiab nco heev. Yog nej nyeem Vajtswv txoj lus nej yuav pom ntxiv tias Ixaj kho siab kawg nkaus thaum nws niam tau tso nws tseg. Mus txog hnub thaum nws yuav Nqebekas, Nqebekas nws mam ib nyuag tsis tshua nco nws niam lawm no. Vajtswv txoj lus hais ntxiv yog nej nyeem. Yog li mas yog ib tug leej niam uas Ixaj nco heev, hlub thiab tshua. Hmo no niam ntxoov leej los nws zoo ib yam li Xalas thiab, nws yog ib tug poj niam ntseeg Vajtswv. Es nyob hauv pawg ntseeg, nyob hauv peb pawg ntseeg, kuv yog thawj tsav xwm, nyob peb pawg ntseeg nws yog ib tug niam tsev uas hlob txhua tus niam tsev huv tib si. Nyob hauv nws tsev neeg los nws yog tus ntxhais hlob txhua tus cov viv ncaus. Yog li mas nyob ntawm txoj kev ntseeg Vajtswv no ces peb yog xeeb ntxwv ntawm Anplahas thiab Xalas. Es nyob ntawm peb txoj kev ntseeg Vajtswv ces niam ntxoov leej yeej yog Xalas ib tug ntxhais xeeb ntxwv. Nyob rau ntawm peb pawg ntseeg no ces peb pom tau tias Xalas no nws yog peb tus niam tsev hlob, ces nws yog Xalas tus poj niam, tiam sis nyob ntawm peb pawg ntseeg ces niam ntxoov leej yog peb tus Xalas. Nws muaj 55 xyoo, nws tseem hluas kawg nkaus, tiam sis nws hlob peb cov niam tsev txhua tus. Nyob hauv peb pawg ntseeg nws yog peb tus Xalas, peb saib nws muaj nuj nqis, lub sij hawm no peb thiaj hlub thiab tshua nws. Es nyob rau ntawm txoj kev ua txij ua nkawm los nws yog Ntxoov Leej tus poj niam, mas Ntxoov Leej yeej quaj nco txog nws, hlub thiab tshua nws ib yam li Anplahas quaj thiab nco txog Xalas thiab. Mas ib niam Ntxoov Leej no ib yog Ntxoov Leej tus hlub tus txij nkawm uas nws saib muaj nqis. Ho nej cov me nyuam los nej nyob rau ntawm nej los nej niam no ib yog tus neeg uas nej hlub thiab tshua. Kuv ntseeg tias ntshe nej yuav nco nws ntev los ntawd, ib yam li Ixaj no ntshe nws yuav kho siab ntev los ntawd. Vim tias nej niam hlub nej kawg nkaus, mas nej nco nej niam lub xub ntiag thiab nco nej niam txoj kev ua zoo rau nej. Ib yam li Ixaj nws kho siab nws nco nws niam txog qhov thaum nws yuav poj niam nws mus ib siab ib nyuag tau siab loj. Anplahas, peb pom ntawm no tias Anplahas nws raug kev quaj ntsuag. Nws ua neej rau Xalas ntev loo, nkawd ua neej laus Xalas mam tso nws tseg. Mas nws muaj kev nco heev, nws quaj ntsuag nco txog txoj kev ua neej. Nco txog dab tsi? Txoj kev ua neej ces yog txoj kev ua txij ua nkawm sib hlub tiag. Nco txog txoj kev ua neej ua txij ua nkawm sib hlub. Nco txog tej lub sij hawm es yus nrog yus tus txij nkawm muaj kev zoo siab, noj mov ua ke, tham lus luag ntxhi, taug kev ua ke. Vim tias nyob tim Anplahas mas nkawd yeej nquag txav chaw, nkawd txav ib qho chaw nrog ib qho chaw tseem nyob li cov ntaus mas. Mas Anplahas thiab Xalas nkawd yeej taug kev ua ke, mas nkawd muaj kev sov siab kev zoo siab. Nws quaj ntsuag nco txog txhua yam no tiag, nco txog tej sij hawm nws ua neej nrog Xalas, nws, Xalas nyob ntawm nws sab, Xalas txhawb nws pub nws muaj kev sov siab. Thiab nws niaj hnub nco txog qhov sij hawm nws ua dej num los Xalas nrog nws sib pab ua dej num, vim nyob tias Anplaham mas lawv yeej yug tsiaj yug tej tsiaj txhu li tiag, ces Xalas thiab Anplaham nkawd yeej koom tes tu nkawd tej tsiaj txhu. Qhov no yeej ua rau Anplaham nco txog tej sij hawm zoo uas nws ua neej nyob nrog tus poj niam muaj kev sib hlub sib pab li ntawd. Mas peb pom tau tias nyob hauv lub ntees, yog Anplaham ua Xalas lub ntees, Anplaham no nws muaj kev los kua muag, nws muaj kev mob siab rau qhov Xalas tau tso nws tseg, tiam sis nws muaj kev ua siab loj thiab cov ntseeg. Peb twb tsis pom nws yws ib los rau Vajtswv ne, twb tsis hais ib lo lus siab Vajtswv. Vajtswv no muab nws tus hlub coj mus kiag li lawm, tiam sis nws twb tsis hais ib lo lus yws Vajtswv, cem Vajtswv los tias yuav thuam Vajtswv. Kuv ntseeg tias peb cov ntawm no mas yog ib tug twg peb ib tug hlub tseem coj peb mus mas ntshe peb muaj qee tus peb tseem npog tau rau Vajtswv. Tiam sis Anplaham nws coj zoo, nws tsis chim rau Vajtswv. Nws hlub thiab tshua Xalas, tiam sis nws tswj tau nws tus kheej uas nws ua tau siab loj lub sij hawm nws tus poj niam tso nws tseg. Nws tsis zoo coob tus quaj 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 da es yeej sawv tsis tau yuav ua nws tus poj niam lub ntees. Anplaham no quaj kiag sau kiag kua muag xwb, Anplaham tawm plaws nws lub ntees mus nrhiav chaw rau nws tus poj niam lawm. Yog qhov no qhia tau tias Anplaham no ib tug neeg siab loj siab tawv. Txawm mob npaum li cas los yus yuav tsum sawv kho kho ua kev cai rau yus tus poj niam, ua yus tus poj niam lub ntees nkaus rau hauv. Anplaham no ua ib tug qauv zoo rau peb cov ntseeg saum coj, ua tau siab loj, txom nyem npaum li cas, raug kev quaj ntsuag los kua muag los yus tswj tus kheej, tsis txhob chim rau Vajtswv, tsis txhob tig los cem Vajtswv ib los, es tsis txhob npau taws rau Vajtswv cov ntseeg tej lub sij hawm no. Kuv ntseeg tias lub sij hawm no Ntxoov Leej, kuv muab nws ua yog laus, Ntxoov Leej lub sij hawm no los koj yeej raug kev quaj ntsuag ib yam Anplaham thiab. Es lub sij hawm no koj yeej muaj kev nco txog koj tus txij tus nkawm ib yam li Anplaham thiab, nco txog nej tej sij hawm neb ua teb, muaj kev lom zem nyob tim teb ci nqaij noj tej no los muaj tag, nco txog tej sij hawm neb mus ua si Thaib teb los yog, nco txog tej sij hawm neb mus cuav zej cuav zos saib teb los saib yus leej twg los zog muaj kev zoo siab. Tej no yeej nyob hauv koj lub hlwb koj yeej xav tas mus li, qee lub sij hawm koj los kua muag los yim koj xav txog tej no thiab pom tej duab koj tau thaij nrog nws ua tej kev souvenir. Zoo ib yam Anplaham, lub sij hawm no koj raug kev quaj ntsuag ib yam Anplaham, vim tias koj tus hlub tau tso koj tseg. Tus uas nyob ntawm koj ib sab, tus uas pub koj muaj kev zoo siab, hnub no nws tso koj tseg lawm, koj thiaj li quaj ntsuag li ntawd. Es yog los kuv xav kom koj ua siab loj thiab koj xyaum coj ib yam li Anplaham thiab, koj tsis txhob chim rau Vajtswv thiab. Xyaum coj ib yam li Anplaham, vim tias Anplaham no yog ib tug ntseeg Vajtswv, peb los ntseeg Vajtswv, peb yeej xyaum coj kom peb lub neej zoo ib yam Anplaham thiab. Qhia qhov no qhia tau tias peb tsis yog thawj tug uas Vajtswv tau muab peb tus hlub coj mus lawm. Vajtswv twb xub coj Anplaham tus hlub mus ua ntej. Tib zoo xav, tus neeg uas ncaj ncees npaum li Anplaham no na, twb hla tsis dhau txoj kev quaj ntsuag, hla tsis dhau txoj kev ploj puas tuaj. Yus ua neej ncaj ncees npaum li Anplaham lawm los yus tseem tau raug kev quaj ntsuag. Vajtswv yeej tsis zam txoj kev quaj ntsuag, Vajtswv yeej faib rau peb txhua tus. Vim tias peb yog noob neej txhaum, ces txawm peb xyaum coj ncaj ncees npaum li Anplaham los peb yeej hla tsis dhau txoj kev quaj ntsuag. Es kuv xav rau koj no yog laus hais tias xyaum ua siab loj li Anplaham thiab. Vim tias Anplaham kiag los Anplaham twb tswj tau nws tus kheej ua tau siab loj, tsis chim tsis npau taws rau Vajtswv. Peb txhua tus txoj sia yog Vajtswv li. Vajtswv yuav muab qhov twg los yog Vajtswv li ntawd. Peb tsis txhob nug noog hais tias yog vim cas Vajtswv ua li ntawd. Txhua yam Vajtswv ua los Vajtswv yeej muaj lub hom phiaj zoo rau peb yav tom ntej. Cia siab rau Vajtswv, cia Vajtswv tus coj peb kev ntag cov ntseeg. Txawm Vajtswv coj peb tus neeg mus hnub no los peb cia siab ntsoov tias Vajtswv yuav npaj zaj zoo rau peb yav tom ntej, es tswj peb tus kheej. Txoj kev tuag no, txoj kev quaj ntsuag no yeej tsis muaj leej twg hla dhau. Muaj hnub yug ces yeej muaj hnub tuag. Txhua yam uas muaj sia ces ib hnub twg yog ploj mus. Nej yeej tsis pom hais tias ib yam nws nyob mus li li. Txhua yam muaj sia ces yeej ploj mus. Txhua tus uas tau yug los lawm ces yeej muaj hnub tuag li. Yeej zoo li ntawd. Es txawm ncaj ncees npaum li Anplaham los twb khiav tsis dim txoj kev ploj kev tuag, twb khiav tsis dim txoj kev quaj ntsuag. Es hnub no nws muaj ntau yam uas nej tau raug ib yam li Anplaham, nej tsis tau tuaj raug kev quaj ntsuag ib yam Anplaham. Nej tus hlub tau tso nej tseg, nej cov me nyuam nej niam tau tso nej tseg. Tiam sis mas nej twb xyaum ib tug yam ntxwv zoo, Kuv pom li no hais tias nej twb xyaum ib yam li Anplahas lawm, es kuv thov qhuas nej thiab. Anplahas ntshe Vajtswv txoj qhia tias Anplahas nws tsis pub xim nyiaj txiag lawm yog nws muab kiag nws cov nyiaj na, nws ib tug neeg nplua nuj nws muab nyiaj coj mus muas kiag thaj av thiab lub qhov tsua yuav ua nws tug kiag coj mus ua rau qhov chaw rau nws tus poj niam mus so. Nws tsis khuv xim nyiaj txiag, nws rho lub nyiaj nplawm yuav kom tau thaj av thiab lub qhov tsua no faus los muab chaw rau nws tus poj niam so. Nej los nej twb ua ib yam li ntawd thiab, nej twb tsis khuv xim nyiaj txiag ib yam nkaus thiab. Qhia rau nej tias kuv kuj thov qhuas nej thiab. Nej tus neeg tso nej tseg lawm, nej twb tsis khuv xim nyiaj txiag, nej yeej txaus siab yuav lub hleb kim tshaj plaws li ntawd, hleb Amelikas kim tshaj plaws. Ho nej tej phooj ywg tsev neeg los nej twb tsis khuv xim nyiaj txiag, nej yuav tej paj zoo nkauj tsis zoo nkauj li ntawd hlub rau nej tus neeg. Qhia tau tias nej twb coj ib yam Anplahas lawm, ciaj los nej hlub, ho tuag los nej yeej hlub li. Nej twb coj tau ib yam Anplahas na, kuv thov qhuas nej thiab. Nej yeej tsis khuv xim nyiaj txiag ib yam Anplahas, yog yus tus neeg lawm, yus yeej txaus siab. Es hmo no thawj tsav xwm cov lus tseem ceeb uas thawj tsav xwm rov hais rau nej tsev xyom cuab ces yog kom nej sawv daws ua siab loj ib yam Anplahas. Tsis hais rau yog no ntxov leej mus rau nej cov me nyuam txhua tus, rau cov dab laug, cov phauj ib yam ntawd. Peb tswj peb tus kheej ua xyaum ua siab loj. Es thov nej pab kuv thiab nej sawv daws tswj nej tus kheej, vim tias peb nyuam qhuav qhib ua kev cai rau nej tus neeg, es nej sawv daws tswj nej tus kheej, kom nej tswj tau nej tus kheej ib yam Anplahas, ua tau siab loj ntseeg. Quaj los yeej tau mas, peb quaj peb yog neeg peb muaj siab muaj ntsws, tiam sis peb quaj quaj tas los kom peb tsis txhob vau thiab peb sawv tsees nres lub npe no kom dhau thiab. Qhov tseem ceeb thawj tsav xwm cov lus hmo no, qhov message biblique kuv xav muab rau nej hmo no, cob rau nej hais tias ua siab loj ib yam Anplahas. Anplahas ncaj ncees, Anplahas twb nyiaj dhau, twb raug kev quaj ntsuag thiab. Es peb xyaum rau yam ntxwv ib yam Anplahas, ces txoj kev quaj ntsuag peb yeej tau tsis dhau, ces peb tau yoog xyaum ib yam Anplahas. Es lub sij hawm no kuv ntseeg tias Vajtswv no nws coj nej tus neeg mus los Vajtswv twb coj mus rau qhov chaw tau zoo lawm, twb mus nrog Vajtswv nyob. Es cia nej cov uas tseem muaj sia nyob nej nco nco nws los cia Vajtswv mam ua tus hlub nej, so nej tej kua muag na. Vajtswv no Vajtswv yeej tsis yog tus Vajtswv uas tig nrab qhov rau nej. Thaum nej txom nyem Vajtswv yeej hnov. Nej txhob xav tias peb tus Vajtswv peb teev tiam ntshe lag ntshe pob, ntshe tsis muaj qhov muag pom peb, muaj qhov ntshe. Cia siab ntsoov rau Vajtswv, Vajtswv nws yog tus pom peb, peb tsis pom nws tiam sis nws yog tus pom peb. Es lub sij hawm no peb tswj peb tus kheej, peb xyaum coj yam Anplahas. Qhov tseem ceeb qhov message biblique no, kuv muab cob rau nej tsev xyom cuab. Thawj tsav xwm muaj lus li no txhawb nej hmo no. Kuv xaus Vajtswv txoj lus li no es peb sawv daws koom siab thov ua ke tag nrho rau Phauj Maiv uas yog niam Ntxoov Leej yom. Vajtswv yog peb leej txiv tus nyob saum ntuj ceeb tsheej, tus muaj hwj chim loj kawg nkaus thiab zoo kawg nkaus. Hmo no thawj hmo peb qhib ua kev cai rau niam Ntxoov Leej, nws yuav tau muab koj txoj lus nyeem txhais txhawb tsev xyom cuab. Es thov kom koj txoj lus hmo no yuav muaj nuj nqis rau tsev xyom cuab kom lawv yuav ua tau siab loj ib yam li koj tus tub txib Anplahas. Es thov koj nyob nrog nraim tsev xyom cuab ib yam li tiam thaum ub koj nyob nrog nraim Anplahas thiab lub sij hawm Anplahas ua kev cai rau Anplahas tus poj niam tau tso Anplahas tseg. Es lub sij hawm no Tswv Yexus koj nyob nrog nraim tsev xyom cuab no thiab koj hlub lawv, vim tias lawv yog Anplahas xeeb ntxwv. Es lawv raug kev quaj ntsuag ib yam Anplahas, es thov koj hlub lawv ib yam li koj tau hlub Anplahas thiab lub sij hawm no. Es lub sij hawm no niam Ntxoov Leej tau tso peb tseg lawm los peb yeej ntseeg thiab cia siab tias nws twb tau mus nrog koj nyob, nyob qhov chaw tau zoo lawm. Peb quaj quaj mob peb siab, tiam sis peb yuav tsum zoo siab rau qhov tias nws qhov chaw nws mus nyob no yog ib qhov chaw tau zoo. Es peb zoo siab ho rau qhov ntawd, peb txoj kev cia siab peb muaj cog, yog cog rau qhov kev cia siab hais tias nws mus nyob qhov chaw tau zoo lawm, ua rau peb muaj kev tso siab. Peb nyob los peb nco nco nws, tiam sis nws mus rau qhov chaw tau zoo lawm, qhov no ua rau peb ua tau siab loj. Es thov kom koj txoj lus no yuav pab so tsev xyom cuab lawv tej kua muag, thov koj hlub lawv lub sij hawm no, thiab txhawb peb kom peb ua niam Ntxoov Leej lub ntees no xaus kom tsis txhob muaj teeb meem, thiab kom txhua yam peb ua los yuav ua rau koj tau ntsej tau muag thiab yuav ua haum niam Ntxoov Leej siab, thiab tsev xyom cuab los los yuav ua tau siab loj thiab yuav pab tau lawv tus kheej lub sij hawm no uas lawv raug kev quaj ntsuag. Es lub sij hawm no me nyuam taij thiab thov txhua yam lus me nyuam thov ntawm no los ntawm Tswv Yexus koj lub npe zoo kawg nkaus. Amees. Yog lub sij hawm no peb yog lub sij hawm hu nkauj tshwj xeeb, kuv thov caw cov me nyuam los hu ib zaj nkauj rau lawv liam, cov tub cov nyab los hu ib zaj nkauj rau lawv liam, thov caw lawv los nej sawv daws mloog.